Siyam na barangay na sana sa Tabaco City, anda ipa nakakahawas sa impluensya nin illegal na droga, makalihis na ideklara kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bicol ang 38 barangay sa nasambit na syudad na drug cleared na. Kabali sa siyam na barangay na may problema pa sa illegal na droga ang Barangay Bacolod, Barangay Matagbak, Salvacion, San Lorenzo, San Ramon, San Roque, San Vicente, Santo Cristo asin Barangay Tayhi. Basado sa datos, dosing operasyon kontra droga ang matrayumpong pigkasar kan otoridad sa primerong 6 na bulan kan presenteng taon. Sa nasambit na operasyon, 16 na drug personalities ang naaresto. Mantang nagpakol sa 3 million pesos ang nasamsam na droga o 443 gramo nin illegal na droga. Nasa aros ka na ko nga nga may puro identify aros ka na ko na sa drug watch list regwa man na mga newly identified. Puga-puga paman giraray daan otoridad nga ni dagos ng maideklarang drug-free ang syudad nin Tabaco. Yung mga barangay officials, lalo na magkipagtabangan po kita sa kapulisan, ang ani po magigipong drug-free sa tuyang barangay, pati na ang tuyang syudad, ngani magkaigawa kita ng matunino, asin matrangkilong syudad. Sigun sa tagapagtaram kan PDEA Bicol na si Carlo Fernandez, dako lang tabang ini sa lokal na gobyerno kan Tabaco City. Pagduduon niya, kaipuan na magkaigwanin maigot na pagtarabangan ang LGU, PDEA, PNP, asin mga residente ngani dagos nang matuldukan ang problema sa droga kan syudad asin maideklara ng drug-free. In coordination po tayo palagi sa ating mga barangay chiefs at sa City Police Office. Continuous monitoring, tapos siyempre vital information, kinakausap din po natin ng mga tao dyan, mga sa lugar para to investigate po and to confirm. Mientras tanto, sa datos kan PDEA Bicol, 585 na ang naideklara nindang drug-free barangay sa Albay. 40 ang dai pa nakakahawas sa impluensya kan illegal na droga. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia.